Halo bayaro bahai tongbai khathaya jotono kaham kreng tongbai nya hanai angbo kaham no hangke tini hanyo haino ribagai video tubui fayu ka ang tai norok paya sak nai tongani bagai ang norok no koi jabo hangke ang tabo risui tongo tini ani ri asuk ke kabang mangkha susi susi subaliya hangke ang oroni simino vlog start khaisinai hingke norok no koi jawo haino hai paya sak nainani bagai hingke faidi banta khole lagena ang tau banta kholani faijak norok khanai tongkhana ni background no busuk sound gurum gurum tai sajokjak rok lighting rok hingke norok abono kisa ignore khlai di hingke tini o jaga superstar tongo hanai sai mano chang hingke banta kholani faijak halik mui tai berma bwtui o jong banta ri songui chanani tini naini di ani banta busuk kaham kaham tai yong rok bo borok thokjagui chasai kwklang tango yong blai chajak rok je banta nanghi tongnai anor faidi na faidi program sorry lain tongman bagai kese kese program check khalabani banta khole kan
Omorokhe khorongoi nya ani manai. Mamui songbai gisa rest khalalai fan tolakai achunglai tonglai khesang. Nai tongdi payasa gani video no. Jadi program mo jangawa. Bisa nanya imani. Jadi di bawah semua video ini sinai, angkabu geto rumah habis sinai. Ya, jatuh no hor kaham, jatuh no kaham kerentong. Bye bye, tata.